léksudungku lékoda ngok anu video sopé ngo so ngokké bhakko pegubí. Ngo bohut din hol ngokké video bimanamé, ngo alusé pila mane video bilama pílungai. Oino video ngo bidungai, vlog to bonowa nasilo, odokké silo ngo aríkpé gínna so guys ngolukké amdangém ledak Boro amém. Odokké amé badam kabo, odokké bannam dém ngo lengkanyé, atung video sém skip mapé kapola. Sé am kídí sé mane agotiyapé lendak, lai am dém yang gasumko mane agotiyapé lendak. Tinimang kídí do lendakbo nang, ngolu sé uka Pagun do letak, Pagun do legela ngolukké suka sémpé batsum kabo. Sé arík sém édílokké idungkuji ngoluk dolung ara sé prai mane taniyé dogangém retokuma, hékíma majot kol ngoluk dolung sé ekdom aipé mane, arík ísingé édémpé aima pilangkul dungai mane sémpé amar ké lai arík kídí dé. Jetia sé Boro am sém ledokkudo dokké mane prai am kídí sé mane aidak bona agé gédak sé arík sé mane bojék ipénamé kamang. Pé lai dém lekkém ngolukké ekta ghor do komse kom mane 6 bigha 8 bigha ko buli dungai mane komse kom mane komté ida émna kídí dé upak mane, sém mane sé arík kídí sém khub mane kome kore mane ekhon ghorot mane ekta eghorot mane 3 bigha, 2.5 bigha, ajin poriyal kídí dé 2 bigha kídí dé, 2 bigha doi mane ai kangkanpé mane okkai dakbo néna. Aida édé pídak boserek donamém padak prai kisu kisu aba kiné kídí dé, 1 pura 2 purang kiné kídí dé tu prai amém kodak boserek do mane, édémpé kodakbo na, bohut mane okkai dakbo néna kola édémpé dodak sé ngolukké gída side sé, sé am kídí sé badu. Émpila mane kodak. Sé arík sém idodokké mane amém kopé pak padungku ékíma magot do ngoluk dolung sé mane arík aimala. Donamém palama píldung akoi. Mane jene tene boserek dona 2-3 ma do. Édémpé idungabo na, ek homoi kolo odokké supak sé arík kídí sém jetia itokuna, sé idungkuna odokké supak lopé mane taniyé mane ngoluk dolung sé prai mane amda sém, sé amda sém ledodokké dogangém retokumabo mane, sémpé arík kídí dé sin aidak. So puk poruangé dopék émna ngolu mane okkai mabdang néna. Expire dak kusirem mane odokké dépagam dakko ambiang émpé kakuma. Édém pidakbo na, odokké sé iman beya nohoi, sé arík sém abak ipénamé kamang. Prothom ledak do sin mane sé 1 bigha amodém khub besi 2 din, sim sira mane leka munsu dakbo, khub besi 2 din, 3 din, odok ibare mana, édém pidakbo na, mane. So guys, ngolukké sémpé mane motor ko kidakbo na sé water pump, oh, sorry, sé motor, current motor ko kidakbo na, sémpé arík kídí sém ila sémpé asi binam agomong ébo na sé arík sé. Jiman asi biyéna odémpé mane aidakbo na, mane arík, am dé jardak, aidak, édémpé idakbo na.